Durante décadas fue el emblema del lujo no solo en la Comunidad Valenciana, sino en toda España. Era un 5 estrellas lujo, el primero de los que tuvo Valencia y el único durante muchos años. Era el Sidi Saler, antes hotel para supermillonarios, hoy semiabandonado y sumido en una verdadera pesadilla administrativa. Abrió en 1976 y permaneció así durante 35 años. Tenía y tiene 276 habitaciones repartidas en 6 plantas. Su ubicación es excelente, privilegiada. Está enclavado dentro del Parque Natural de la Albufera, frente a la playa del Saler y en medio de la Devesa. Eso fue a la postre lo que acabó por condenarlo a la muerte. El Hotel Sidi Saler está rodeado de dunas y situado a apenas unos metros del mar. Así que cuando la Ley de Costas dictaminó que estaba en dominio público, saltaron todas las alarmas. No era para menos. El deslinde afectaba al establecimiento y en 2012 acabó cerrando sus puertas. Pese a que el Sidi Saler consiguió una concesión de 30 años renovable para otros 30 años más, para así poder permanecer donde todavía está, el hotel se topó de lleno con el gobierno del Botànic, el actual Ayuntamiento de Valencia, favorable a la demolición, como una forma definitiva de atajar el problema medioambiental que suponen las instalaciones. El Sidi está ahora a la espera de una licencia de actividad, licencia que debe concederle el Ayuntamiento de Valencia, que sin embargo no parece estar por la labor. Todo lo contrario. El consistorio insiste en que el establecimiento está fuera de ordenación y que para ajustarse a la legalidad debería tener tan solo una planta baja y una primera planta, algo que obligaría a una remodelación absoluta de las instalaciones. Y mientras, los dos bancos que ostentan la titularidad del Sidi Saler intentan mantener viva a toda costa la concesión administrativa que permite el uso hotelero de las instalaciones, porque sin ella el edificio apenas tendría valor, o al menos no tendría el mismo. Pero mientras todo esto se resuelve, el 5 estrellas lujo de Valencia, el Sidi Saler Valencia, se deteriora cada día un poquito más y sigue sumido en el olvido.